Duerme un rato. Debo estar callado. Aquí vamos. ¡Hola! No me di cuenta que estaban ahí. Hola, estaba jugando Marvel Spider-Man. No me di cuenta que estaban aquí. ¿Quieren ver un poquito? Esperen, ¿escucharon eso? Luego voy a revisar cuando... Estos son todos. Bien. MJ. Ah. No. ¡Escóndete! Pues no sé qué decir. Eso de tomar rehenes está mal, chicos. ¿Están viendo? El juego un poquito bien, ¿no? ¿Qué es eso brillante que tienes en las manos? ¿Ustedes son fantasmas? Nunca he peleado con fantasmas. ¡Ay, no! Me mataron. Bien. ¿Qué es esto? Imaginex. Jurassic World. Pero, ¿esto qué es? Esto parece un anquilosaurio. Está increíble. ¿Vamos a abrirlo? Vamos. Está increíble. ¿Vamos a abrirlo? Bien. ¿Vamos allá? ¡Vamos allá! Bueno, pues lo abrimos por acá atrás, que hay una cosita allí. Bueno, pues ahora hay que buscar una tijera. ¿Mamá? Bueno, pues ya tenemos la tijera. Gracias, mamá. Hay que cortarlo con mucho cuidado y buscar a un adulto para hacer esto. Bueno, al menos si ustedes sean adultos. Claro. Ay, no sé cómo. Bueno, pues mi mamá ya nos ayudó, nos falta la tijera para hacer esto. Pues ya podemos abrirlo. Este es el Ankylosaurus. Y ahora hay que abrir los accesorios que lleva. Uy, ya va. Ya. Y ya tenemos a todo el equipo. Estos Imaginex están muy articulados, si no lo ven. Bueno, no están tan articulados, pero sí están articulados. De las piernas hasta las manos y de hasta las cabezas. Aquí está el artículo del personaje y allí está listo. ¿Ven? Qué lindo se ve. Ahora vamos a probarlo. Está súper bueno. Ahora podemos jugar con esto todo lo que queramos.
increíble, en serio. No, estoy flipando. No puedo creerme esto. Este podría ser mi segundo Imaginext. De hecho, es mi segundo Imaginext. Sí, mi primer Imaginext de Jurassic World. Tengo un barco de piratas del Caribe de Imaginext, pero nunca tuve un Imaginext de Jurassic World. Está muy lindo. Miren los ojitos de este lindo anquilosaurio. Y miren este color azul tan lindo, que está tan brillantito. Eligieron muy bien los colores, aunque no sé quién es este. Tuvo que haber salido en una de las dos películas de Jurassic World, porque porque si está aquí, debe de estar en Jurassic World. Tengo que ver las películas para saber quién es este. Bueno, no sé. Mamá, nos vamos a tomar unas fotos para el Instagram. ¿Ya, mamá? Bien, está muy lindo. Los detallitos, todo. Estoy flipando, amiguitos. Estoy flipando. Esto está increíble, muy bien hecho. Está muy bien hecho. A ver si se cayó. Bien, amiguitos, ya tenemos algo con qué jugar. Vamos a ver si esto funciona. ¿Listo, Rick? ¡Listo! ¿Listo, Anki? Bien, ya estamos listos todos. Olvidé de echar. ¡Échese para allá! Ya, listo. Todos los dinosaurios tendrán que ser rescatados porque el volcán de Isla Nublar va a explotar. ¡Vamos, Anki! ¡Vámonos a todos! Ya dejé de jugar. Bueno, estuvo muy bonito este anquilosaurio y este muchacho de Imaginext. Estuvieron muy lindos por los detallitos y también muy buenos para jugar. Les recomiendo comprar un juguete de Imaginext, en especial los de Jurassic World, porque son muy buenos. Y eso que nunca tuve uno, aparte de este. Este sí es de Jurassic World. Y se recomiendo que se vean las dos películas de Jurassic World y que se compren un juguete de Imaginext. Son muy buenos. Bueno, pues aquí nos despedimos y adiós, amiguitos. Hasta el próximo vídeo.